Phaub Yauhas zoo li cas? Thaum Yauhas tseem hluas, nws thiab nws tus tij laug Yakanpaus tab tom ntxiv vas ntawm ntug hiav txwv Kalilais. Yexus hu kom nkawd raws nws qab mus. Thaum ua kev cai hla dhau xyoo 31 tom qab Yexus, Yexus mam xaiv Yauhas los ua nws ib tug tub txib. Yexus thiab Yauhas nkawd sib ncawg heev. Yexus cia Yauhas ua tus saib xyuas nws niam Maivliag. Phau Yauhas yog sau tom qab phau Mathais, Malakaus thiab Lukas. Phau no sau kwv lam xyoo 98 tom qab Yexus hauv lub moo Efexaus lossis ib cheeb tsam ze ntawd. Lub caij ntawd twb yog li 65 xyoo tom qab Yexus tuag. Thaum ntawd, lub nroog Yeluxalees twb raug puas tsuaj tas raws li Yexus tau faj daim tseg lawm. Tej lus uas sau hauv phau Yauhas muaj li 92 feem pua tsis nyob hauv phau Mathais, Malakaus thiab Lukas. Phau Yauhas sau txog kev hlub ntau dua phau Mathais, Malakaus thiab Lukas. Phau Yauhas muaj 21 tshooj. Tshooj 1 qhia txog Yexus lub neej saum ntuj ceeb tsheej ua ntej nws los hauv ntiaj teb. Yexus tib leeg xwb thiaj yog tus uas Vajtswv txib kom tsim ib puas tsav yam. Yexus tau lub npe meej mom hu ua Txoj Lus rau qhov nws cev Yehauvas tej lus. Tshooj 2 txog 6 sau txog ob lub xyoos uas Yexus mus tshaj tawm. Tshooj 2 qhia txog Yexus thawj qho txuj ci hauv lub zos Khanas. Thaum Yexus mus noj tshoob es cawv txiv hmab tag lawm, nws tau muab 380 lib lossis 100 nkas loos dej hloov ua cawv thawj cawv txiv hmab. Tom qab Yexus cov thwj tim pom qhov txuj ci ntawd, txhawb tau lawv txoj kev ntseeg kawg li. Tshooj 6 qhia txog thaum Yexus ua txuj ci pub mov rau neeg coob coob noj, suav cov txiv neej xwb muaj li 5000 leej, tsis suav poj niam me nyuam. Tshooj 7 txog 12 piav txog tej xwm txheej uas tau muaj tshwm sim thaum ua kev cai hla dhau tas xyoo 32 tom qab Yexus. Yexus mus rau lub zos Npethanis mus tsa nws tus kwv luag Laxalaus uas tuag lawm. Txawm Laxalaus twb tuag tau plaub hnub lawm los Yexus hu ces nws cia li ciaj sawv rov los. Tshooj 12 qhia txog thaum Yexus mus hauv Yeluxalees es caij ib tug neeg luav tas li tus vaj ntxwv. Muaj neeg coob coob tuaj tos txais Yexus thiab qw tias, Tus uas tuaj hauv Yehauvas lub npe tau nyob kaj siab lug, yog Yixayees tus vaj ntxwv. Tshooj 13 txog 19 qhia txog hmo Nixas 14, xyoo 33 tom qab Yexus. Yexus nrog nws cov thwj tim ua kev cai hla dhau hauv ib chav tsev uas nyob txheej saud hauv Yeluxalees. Koj puas paub? Phau Yauhas qhia tias lub caij Yexus tshaj tawm nws tau ua kev cai hla dhau plaub zaug. Qhov no ua pov thawj tias Yexus tshaj tawm tau peb xyoos thiab rau lub hlis. Zaum kawg uas Yexus ua kev cai hla dhau nrog nws cov thwj tim, nws txo hwj chim ib yam li tus qhev los ntxuav lawv ko taw. Hmo ntawd, Yexus hais tias, Kuv pub txoj kev cai tshiab rau nej, nej ib leeg yuav tsum hlub ib leeg. Kuv hlub nej li cas lawm, nej yuav tsum sib hlub ib yam li ntawd. Yexus tsa txoj kev cai tshiab no rau qhov nws xav kom cov thwj tim yuav tsum sib hlub dua qub. Tshooj 17, Yexus nrog nws cov thwj tim thov Vajtswv ua ke zaum kawg. Hmo ntawd xwb, muaj ib pab tub rog tuaj ntes Yexus hauv lub vaj Kexemanes. Yexus ua siab tawv qhawv nrog lawv mus. Tib hnub ntawd, Yexus tau tuag los ua tus nqe txhiv rau noob neej. Tshooj 20 thiab 21, Yexus ciaj sawv rov los lawm, thiab nws los tshwm rau cov thwj tim pom ntau zaus. Thaum koj nyeem phau Yauhas, xav txog Yexus txoj kev hlub rau noob neej, qhov uas Yexus txo hwj chim, thiab tej pov thawj qhia tias nws yog tus Mexiyas uas yuav ua vaj ntxwv kav Vajtswv lub nceeg vaj.